Nyobain apa namanya nih? Aion V. Aion V. Ya. Nah, ada belokan agak. Ini Kalau mau ganti untuk ini Pak. mau pakai ininya Nih, mana? kompor sport power set. Kalau saya sport dulu. Ya, normal dulu ya. Sederhana aja dulu. Ntar sepet kakinya gatel lagi pengen nginjek. Seatbelt saya pakai. Enggak, udah. Apa karena saya ngeleng kali ya? Iya. Dia ini. Dia kan langsung ngasih tahu gitu. Iya, adasnya udah ini. Dia audionya pakai apa ini? Adigo. Adigo. Apa Iya. tuh? Ini kan Adigo, Pak. Merek premium kali. Oh iya, premium Adigo. Cobain Iya. kan? Boleh.